and just imagine nhw just yn flop yn ôl mlaen. Can you picture the flop? I'm having the best time. The wet noise. Helo, croeso i HAUS gyda fi, Priya Hall. Dwi'n cael y cyfle i holi fy ngwestai arbennig dros gêm o bingo. Sort of. Hey, Alex Williams. Yn dy felyn gwyn porfforol di, bach wedi gael ym hobman yn dy gwmni. Diolch. 1, 2, 3, bant â ni! Y rif 3. Pwy yw Taffy Apple? Taffy Apple yw the drag persona. Mae hi just y fwyaf uchel ddiniwau fersiwn o Alex. Okay. A beth yw ysbrydolaeth am Taffy Apple specifically? Dwi'n cymryd lot o ysbrydolaeth o Queens arall fenywod. Dwi'n dwlu ar Venus Envy. Wrth gwrs Victoria's Gwen. Ie, Hometown Queen. Ie. Gwyrdd coch a gwyn, 30 in. Sut oedd perfformio mewn gwisg Mr Urdd? Oedd hynna'r peth fwyaf ridiculous dwi'n gallu gwneud. O'n i'n methu weld dim. Yeah, well, of course. O'n i'n just yn mynd o gwmpas fel hyn, nes i tro rownd a o'n i'n gwynebu cefn y llwyfan. Oh! Ie, just mynd i tro rownd a helo pawb, dwi'n meddwl, Pam wyt ti'n dewis Mr Urdd am drag wheel? Wel, dwi'n gweithio dy plant, felly o'n i'n mynd trwy'r caneuon o'n i'n gwybod yn barod. Oedd e fel Mr Urdd neu caneuon cyw. So o'n i mor agos o hyn i mynd lan fan'na yn fynd yn afal, yn banana. O'n i'n fel, na, nawn ni'n neud Mr Urdd yn lle. Tom Jones a Victoria Scone, 21. Mae'n gweithio. Os gallu ti roi un celeb Cymraeg mewn drag, pwy bysa nhw? Tara Negative. Right? Nes i ffeindio mas, mae ganddo enw drag yn barod. Oh, really? Mae Elton John wedi rhoi enw drag iddo, Blodwen Campervan. Sut ydi Elton heb roi mewn drag? Falle ma fe. Ond falle oedd e fel, this can never be seen again. Dwi angen y lluniau. Yes. Elton, Dwi angen, dwi nawr. formal request. Ble Ble mae'r mae'r lluniau o Tara mewn drag? Please, diolch. Drag wheel, do. 42. Beth wyt ti'n meddwl am y scene drag yng Nghymru ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl, yn Caerdydd, mae'n wych, mae'n absolutely amazing. Mae di tyfu mor fawr a dwi'n teimlo mewn just amser bach. A dwi wedi weld mae mwy o phobl yn mynd lawr i Gorllewin Cymru a mae hwnna just mor wych i weld. Lledaenu mas. Ie, mae'n lledaenu mas roedd hwnna. Fi'n 16, yr rif 16. Beth fysa ti'n dweud wrth Alex Bobby yn 16 oed? Mae popeth mynd i fod yn oce. Oh, sweet. Ie. Mae'n anodd tyfu lan, bod yn hoiw a yn wahanol yn Sir Caerfyrddin. Ti'n mynd i ffeindio dy bobl. Caru parti lwyth, 88. Beth yw party trick ti? Dwi'n teimlo bach yn hyperflexible, so dwi'n gallu gwneud hyn fel hwn sydd nod. Mae TikTok yn trial convincio fi bod hyn yn symptom o rhywbeth. O ie, y peth arall, dwi gallu ffitio holl wagon wheel ym yng Nghymru. Amazing. Yeah. Sold. Dyna party trick fi. Sganddo ni wagon wheel? Ni angen proof. Na, ond dwi gallu gwneud e. Hefyd, os mae unrhyw yn wylio, is this a problem? I don't think it is. Chwethat a chwiban, yr ail ar hugan. Beth oedd hi fel, tyfu lan fel person non-binary yn Caerfyrddin? Real serious question. Anodd, dwi'n meddwl. O'n i ddim yn teimlo fel oedd dim fel support network neu unrhyw beth arall, neu o'n i'n just mewn byd bach fy hunan. Doedd dim byd yn yr ysgol. A dwi'n siŵr oedd falle oedd pethau ar-lein, ond o'n i ddim eisiau mynd ar fel Reddit a pethau. Ond dwi'n nawr di ffeindio y tipyn bach fwy o cymuned ar hwnna ac ar Facebook fyd. Mae'n just gwybod fod na'n phobl mas fyna yn helpu cymaint. Doedd dim fel LGBT community neu unrhyw beth. Nes i ddim sylweddoli oedd hi non-binary tan y cyfnodau clo. Ond pan nes i dechrau edrych mewn i fy hunan a meddwl amdani a edrych nôl ar fy mywyd, ti fel, mae'n pwys i fod na trwy fy mywyd. Os oedd unrhyw un di siarad amdani a dweud fel, mae'r pethau ti'n meddwl yn normal a dyma beth mae'n meddwl. Mae hyn yn posib.
Somebody touching my spaghetti. 38. Wyt ti'n trio canslo fi? Ti'n trio canslo fi? Somebody touching my spaghetti. 38. Be bys y well i ti? Spaghetti am wallt neu spaghetti am butter? Should have known that's where that was going. Yeah, spaghetti am wallt. Sa'n gwybod sut bydde ti'n neud unrhyw beth efo spaghetti am... Noodle fingers. Noodle, yeah. Meddwl am hwnna gives me the real ick. And just imagine nhw just flopping all man. Can you picture? Can you picture the flop? I'm having the best time. The wet noise. The wet slap of spaghetti in the morning. Wouldn't mind spaghetti for hair. Spaghetti and butter. But yeah, no. No. Ond mae hyn yn fun. No. Why? HAUS! That's it, mae'r gêm ar ben. Dabas lawr, please. Diolch i Alex Williams am ymuno i ni heddiw. Ymunwch i fi tro nesaf am gêm arall o... HAUS! Mor satisfying. HAUS!